Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv zoo siab rov qab los ntsib peb sawv daws nyob rau saum huab cua no thiab. Hnub no kuv los qhia txog ib lub app peb mus download los tiv taab ua kom peb lub xov tooj muaj cov qhov muag ciaj ciaj ncig ntug no na yom. Yog tias tus ho nyiam ua no los ho mus download los ua kom lub xov tooj ciaj zoo nkauj thiab. Ho tus ho tsis nyiam ua no los kuj tsis ua cas yom. Ua ntej no thov sawv daws ho pab kom like kom share thiab pab kom tib tam rau kuv thiab yom, kom kuv muaj tej qho ua tshiab tshiab los kom tso los kom nej pom thiab. Ho nej muaj nej tso los kom kuv pom thiab yom. Ces ua ntej no peb mus nkag rau Play Store, mus download Play Store na lub no na yom. Peb nkag rau Play Store kiag. Ces mus saum qhov khub ham no, ces peb mus ntaus lub npe EDGE no yom, ces tawm los ntev ntev no. Ces peb ntaus kab ntev no rau na. Nkag kiag mus hauv ces nws muaj ntau ntau lub rau peb. Ces peb los tiv taab yom. Tawm ib lub li no los ces peb los tiv taab seb peb ho nyiam lub twg, muaj ntau lub rau peb xaiv na. Ntau lub rau peb xaiv seb peb nyiam lub zoo li cas, xim zoo li cas. Ces lub no kuv sim nkag rau lub no kiag yom. Sim nkag kiag rau lub no seb nws zoo li cas na. Kuv nkag rau lub muaj tsob ntoo no, muaj tsob ntoo no na. Lub no na. Nkag mus tiv taab seb nws zoo li cas rau peb ne yom. Nkag mus tiv taab los yog mus install rau hauv. Nws yuav siv sij hawm me ntsis yom. Peb ua siab ntev tos ib pliag na. Tom qab peb tiv taab tau ces peb mus nkag qhov ntsuab ntsuab pawj no tias open no na yom. Nkag rau hauv ces nws yuav tawm ntau ntau li no los rau peb. Nws ciaj li no na. Nws ciaj li no rau peb ces yog peb xav kom peb xov tooj, kom nws ciaj rau peb xov tooj ces peb yuav tau los mus muab lub qhov muag no qhib na. Lub qhov muag no peb muab kom qhib. Xws tias peb kom qhib li no. Qhib li no ces peb los xaiv ob qho no thiab. Ob qho no ces seb peb yuav tso qhov twg thiab yom. Qhov thib ib tom no nws tias การแสดงตัวอย่างภาพพื้นหลังที่เคลื่อนที่ no yom. Ho qhov thib ob tom sab xis no nws tias ตัวเลือกภาพพื้นหลังที่เคลื่อนที่ no thiab yom. Ces kuv xaiv qhov thib ib ตัวเลือก qhov thib ib tom no ne yom. Kuv xaiv qhov thib ib tom no na. Kuv xaiv qhov no na. Tiam sis mas ua ntej no peb yuav xaiv xim saum no, xaiv xim seb nyiam xim twg ces kuv ua xim thib ib no kiag. Qhov ntawm no nws tias choose color no, ces xaiv xim, xaiv xim no, xaiv xim no. Tiam sis peb mus pawj lub saum no thiab tso, pawj qhib lub saum no thiab tso, ces peb li los xaiv ob qho qab no. Ces nws tawm los tias ภาพพื้นหลัง ตั้งเป็นภาพพื้นหลังหน้าจอหลัก no yom, kab dawb no na. Ces peb kos rau hauv tiv taab li no, ces nws yuav ciaj li no rau peb yom. Ces peb lub xov tooj nws yuav ciaj li no na, nws yuav ciaj ncig ntug li peb lub xov tooj no na. Tab sis mas hauv lub nais peb lub xov tooj no ces nws yuav dub dub li no lawm, nws tsis yog xim peb tso lawm. Tiam sis yog peb pauv los twb yeej pauv tau thiab. Yog peb yuav pauv ces peb nkag rau lub app yom, peb nkag rau tom lub app no, lub no na. Peb nkag rau lub app no, ces peb cov hauv qab no, cov no yom, cov peb yuav xaiv tso rau hauv peb xov tooj, peb yuav xaiv xim dab tsi na yom. Xws li tias kuv yuav tua yaj hais tias kuv yuav xaiv daim nplooj suab no yom, kuv yuav tso daim nplooj suab no, ces daim nplooj suab no, ces los click qhov tias อนุญาต na yom. Kis ib pliag. Ces thaum peb xaiv ces lub qhov muag saum no nws yuav dhia อัตโนมัติ lawm, peb tsis tau qhib, tso daim nplooj suab lawm. Ho kab no, kab no yom, kab no ces yog kab peb txav, peb yuav txav kom lub qhov kab ciaj ciaj ncig ntug no na nws loj me li cas peb nyiam na yom. Xws li tias peb txav no, xav li no, qhab naj ntawd yom. Cov hauv qab no ntau ntau na, xws li tias cov voj qab no yom. Tag no cov no, ces peb txav qhab naj ces txoj kab ciaj ciaj ncig ntug xov tooj no na. Es peb yuav yuav loj npaum cas me npaum cas na yom, peb twb yeej kho tau loj me na. Kab thib ib no peb los peb txav tau, kab thib ob no peb txav kom nws tias border size no yom, ces nws yog qhab naj ntawd yog tias nws yog saib yus xav tau loj me npaum cas na yom, ces peb mam txav xws li kuv txav. Txav nciaj no ces nws loj loj li no, loj li no los peb txav thaub qab rub rov qab ces nws me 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 zus me zus me zus. Ces nws me me li no na, zoo nkauj no na, nws zoo nkauj no. Ces seb peb nyiam kom loj li cas yom, peb nyiam loj cas peb rub twb yeej rub tau luaj li ntawd na. Nws muaj ntau ntau pog no rau peb xaiv yom. Tab sis mas cov pog qab no yog cov tias peb xaiv seb peb, xws li tias cov no na yom, cov no yog cov peb xaiv seb txoj kab ciaj ciaj no peb yuav nyiam cov lub paj twg na yom. Ces peb click rau lub paj ntawd ces nws yuav tawm lub paj los na yom. Xws li tias kuv yuav xaiv lub paj lub ntse ntse hau no, ces nws ciaj ua cov ntse ntse hau no. Hais tias nyiam ua tsob zoo nkaus tsob maj phaub no ces click rau ces nws yuav tawm ua tsob maj phaub no, xws li tias cov qhov muag ciaj ncig ntug no na. Ces nws yuav ciaj li no ncig ntug. Hais tias peb nyiam ua lub zoo lub hnub no yom, peb click rau lub hnub ces nws yuav tawm ua lub hnub ciaj li lub hnub no. Qhov no me me ces kuv rov qab tso kom loj zog peb thiaj pom khav yom. Tso kom loj no peb thiaj pom khav. Ces peb mus xaiv cov no, no yog tus me nyuam noog yom. Click no rau ces cov no cov peb xaiv ntau ntau qhov no, seb peb xaiv peb ua qhov twg yom. Muaj ntau rau peb xaiv na. Peb click li peb taum los twg ces nws tawm ntawm tus kab npauj npaim zoo nkauj yom. Qhov no yog qhov pab das xov tooj kom es lub xov tooj ciaj zoo nkauj na. Sawv daws na. Ces thaum peb xaiv tau ces peb tawm qhov no yom. Ces nws ciaj li no. Ces tias peb xav lub qhov muag nws ciaj peb pauv nws ciaj li ntawd ces peb nkag qab no ces peb mus clip rau yom. Peb clip qhov no kom thaum peb xaiv tau cov peb nyiam no tag na, xws li tias cov no yom, peb nyiam tus npauj npaim no no xav yom. Peb nyiam tus npauj npaim no no ces peb clip rau ces peb rov qab swb saum no los. Swb los no ces peb los xeem kiaj saib lub qhov muag no na. Lub qhov muag no, lub qhov muag no kaw ces peb muab qhib ces thaum peb tawm nab no ces nws thiaj li mus ciaj tod na. Kuv muab qhib yom, kuv muab qhib li no, ces peb tawm nab no mus yom, peb kov pub home tawm mus kiag. Ces tau daim nplooj suab pas tas ne yom. Tau daim phaj, daim nplooj suab tas kuv tso thiab tsam no tau yog kab npauj npaim li no na yom. Tiam sis peb cov app no nws tseem nyob nws li no thiab, ho qhov no los nws tseem ciaj nws zoo nkauj ncig ntug no thiab yom. Ces seb peb yuav xaiv ua xim dab tsi los peb twb yuav mus pauv tau li qhov pas tas. Yog peb pauv xim no ces peb rov qab mus nkag rau lub app no dua thiab. Nkag lub app no ces peb rov qab los xaiv cov xim no na, xws li cov no, cov xim cov color no yom. Ces seb peb nyiam xim dab tsi thiab, ces peb twb yeej xaiv tau ne yom, li tias ua xim no pob ne yom. Ua xim no, xim ntsuab ntsuab no yom, xim ntsuab ntsuab no li no ne yom. Ces peb twb yeej pauv tau, ces peb kov qhov no, qhov no qhov peb xaiv dua. Thaum peb pauv tau peb rov qab kov pub home tawm no xwb. Ces zoo nkauj yom, peb xov tooj pab da tau zoo nkauj, qhov muag ciaj ncig ntug no na yom. Nws muaj ntau ntau hom peb pauv peb nyiam hom twg los peb twb yeej pauv tau. Ho yog tias peb tsis xav kom ciaj lawm na yom, thaum peb tsis xav kom ciaj es peb yuav kom nws cov qhov muag tom no tsis ciaj na, ces peb rov qab nkag lub app peb mam li mus tua xwb yom. Xws li tias thaum peb tsis nyiam ciaj na yom, thaum peb tsis toob kas cov qhov muag ciaj ncig ntug li tus kab npaim ciaj ncig ntug no na, ces peb nkag rau lub app no na, nkag rau lub app, ces peb mus click rau lub qhov muag saum no xwb. Lub qhov muag thib ib no kom piv los yog kom kaw xwb. Click kaw li no xwb. Ces peb kov phone home no tawm mus ces tsis pom cov qos mog teeb ciaj no lawm ne yom. Ces rov qab txog rau peb nab qub pas tas li no xwb, nws yooj yim xwb. Ces tias peb rov qab mus tso cov qos mog ciaj kom paj daj paj dag kom zoo zoo nkauj rau peb lub xov tooj no ces peb rov qab mus kov rau qhov no, kov rau lub app, ces nws tawm no peb kov rau qhov cancel no yom, tawm qhov cancel no, click rau hauv, ces peb rov qab mus yuav lub qhov muag no kom ciaj xwb. Thaum yuav lub qhov muag ciaj tau ces peb los xaiv xim, los yog tias peb xaiv xim ua ntej peb mus yuav lub qhov muag no kom ciaj, yuav kom ciaj li no xwb yom. Thaum ciaj li no ces peb rov qab los xaiv phaj ntawm no, muaj ob phaj no, ob qho no rau peb xaiv ces peb xaiv qhov no xwb, qhov thib ib no xwb. Thaum peb xaiv tau lawm lauj ces peb txav pog no ces, txav pog hauv no yom, ces kab thib ob no yom, kab thib ob no yog kab peb txav kom, peb txav tau lub qhov muag teeb los yog cov qhov ciaj peb ua no loj me li cas peb nyiam cas peb tuaj yeem pab kab no rau. Txav kawg nkaus tom no ces loj loj lawm, txav kawg nkaus puag tom qhov sab laug no ces me me ais xwb yom. Ces li no xwb yom, yooj yim xwb. Yog thaum peb tsis xav siv ces peb qab muab qhov muag saum no kaw rau xwb. Peb kaw kiag no xwb ces tag lawm xwb yom. Ces hnub no kuv los qhia peb siv lub app es paj daj paj dag peb xov tooj kom ciaj zoo nkauj no, no rau peb sawv daws los txog li no xwb yom. Thaum twg ho muaj li cas no kuv mam ho rov qab qhia dua rau peb clip tom ntej thiab yom. Ua tsaug ntau rau sawv daws pab saib thiab.